We're at the playground. Ahora estamos en el campo de juegos. Let's climb up and see what's here. Vamos a subir esta escalera a ver qué hay aquí arriba. He's running around in a circle. Jalisco está corriendo alrededor y rodeando estos juegos. Oh, be careful here. Oh, ten cuidado aquí. It's too narrow. Es muy angosto. You have to keep your balance. Tienes que mantener tu equilibrio. Let's find some letters. Ahora vamos a buscar algunas letras. V, O. V y O. I'm gonna look for some on the bridge. Look at that bridge. X. X, Y una X. Y. Y, Y. Z. Z, Z. P, Y una P. L. L, L. W. W, W. C, C. Q. Q. Now let's do some climbing. Ahora vamos a escalar un poco. Jump across the rocks. Y brincar sobre estas rocas. ¿Por qué no? Oh, it's a little too far to jump. I think I'll climb across. Está un poco lejos para saltar. Creo que solo voy a escalar. Ayúdame, ayúdame. Do you think he'll make it? ¿Crees que llegará? He did it. Buen salto, Jalisco. Good jump, Jalisco. Once more, just higher. Una vez más, solo que está más alto. And then down the slide. Y terminamos con la resbaladilla. It's Susan's turn to climb across. Ahora es el turno de Susan de pasar por aquí. She's trying to skip a step, Está tratando de saltarse un escalón, but it was too far. pero le quedó muy lejos. Her legs are too little. Sus piernas están muy chiquitas. Do you think she can make it? ¿Crees que pueda llegar? She has to hold on extra tight to be careful. Tiene que agarrarse muy fuerte y tener mucho cuidado. But everything that boys can do, girls can do it too. Pero todo lo que los niños pueden hacer, las niñas también. Both girls and boys are good at climbing. Ambos, niños y niñas, son buenos escaladores. She's almost there. Ya casi llega. Let's cheer her on. Vamos a echarle porras. Go, Susan! Ya casi llega, le falta solo un escalón. She just has one more step left.
She made it! No. Now across the other gap. Ahora por la otra apertura. That looks scary. Como que da un poco de miedo. But Susan is not scared. Pero a Susan no le da miedo. Véanla. She wants to go down the slide. Ahora se quiere echar por la resbaladilla. And now they're both climbing together. Ahora los dos están escalando juntos, a lo mejor para ayudarse. But I see that Susan is getting better at this. Susan está agarrando práctica y mejorando en esta actividad. That practicing helps you get better at it. Con práctica todo te va a salir mejor. Now she's trying to climb down. Ahora está tratando de descender por esta pared. She's not sure where to put her legs, so she's going slow. Pero no está segura dónde poner sus pies, por lo que está yendo despacito. Now she needs to move her hand down. Ahora tiene que mover su mano hacia abajo. But she has to move her feet so that she can get a good grip. Pero tiene que mover sus pies para que pueda tener un buen agarre. Now she can keep going down. Ahora puede continuar bajando. She's like a spider woman. Es como una niña araña. You did it, Susan! Y Susan lo logra. Now let's climb over this rock arch. Ahora tenemos este arco de rocas. Jalisco's being very careful. Jalisco está teniendo mucho cuidado. Bye bye. But now let's drive a car. Ahora manejemos este autobús. And Susan's in the back. Y Susan está en la parte de atrás. Nobody's driving this car. Nadie está manejando el auto. ¿Quién está conduciendo? Oh, now Jalisco's driving with his feet. That's better. Ahora Jalisco está manejando con los pies. Sí está mejor. Oh, wait, we don't drive with our feet. We drive with our hands. Now it's time for the monkey bars. Ahora vamos al pasamanos. Oh, no. Let's try again. Va a intentar otra vez. If you don't get it the first time, try again. Si no te sale la primera vez, sigue y sigue y sigue intentando. You can do it, Peanut. You can do it. And he did it. Y por fin llegó. Yay. A dolphin. Now she's going to scoop us up some ice cream. Or maybe it's sand cream. Ahora dice que nos va a dar un poco de helado, pero este helado es de arena. Excuse me, can I have some ice cream? Disculpe, ¿me podría dar un poco de helado, por favor? 2 scoops, please. 2 cucharadas, por favor. What flavors of ice cream do you have? Chocolate,
Chocolate, strawberry. What about vanilla? Okay, can I have one vanilla, please? Thank you. Gracias. What flavor of ice cream is your favorite? ¿Cuál sabor de helado te gusta más? ¿Qué? Or what's this game? ¿O qué es este juego? It looks like it moves when you climb up it. Se ve que se mueve cuando tratas de ir hacia arriba. You have to keep your balance. Tienes que mantener el equilibrio. It looks like it'll be easy to fall. Se ve como que está fácil caerse aquí. I'm coming. Okay. I'm going faster than you. No, actually, I'm going faster than you. I go faster. Now Susan's gonna climb up. Ahora Susan va a escalar. Do you think she can do it? ¿Tú crees que pueda? It looks like all that practice is paying off. Parece que toda esta práctica por fin está dando fruto. She's climbing it so fast. Ya puede escalar mucho más rápido. She can see so much from this high. Y puede ver todo el paisaje desde aquí arriba. Susan's good at climbing. Susan ya se hizo muy buena escaladora. Jalisco is too. Y Jalisco también. Are you good at climbing? ¿Tú eres bueno a escalar? And remember, if you're too little, you'll get better as you grow older and taller. Y recuerda, si se te hace algo difícil porque estás chiquito, vas a mejorar cuando crezcas. Now let's go down. Ahora bajemos por aquí. They look like lily pads. Estos parecen como esas plantas que flotan en los estanques. But they're floating in the air. Pero están flotando en el aire. Now let's go up. Ahora subamos nuevamente. I'm getting dizzy with all this up and down. Ya me estoy mareando con todo este sube y baja. I love playing in the playground. A mí me encanta venir a esta área de juegos. But it's also fun to play with other toys at our own house. Pero también es divertido quedarte en casa y jugar con tus juguetes. Now let's go down the slide. Y ahora esta resbaladilla que está más larga. Now Daddy's gonna chase Jalisco. Ahora voy a tratar de corretear a Jalisco, pero creo que él va mucho más rápido que yo. But Jalisco is so fast. A lot faster than Daddy. Jalisco y su amigo corren muy rápido. Okay, Now let's climb up one last time.
Vamos a subirnos una última vez. Okay, now run, I'll chase you. Let's run away. Vamos a correr por aquí. And remember, when you're running around the playground, watch out for little kids. Y recuerda, cuando estés corriendo en el área de juegos, siempre ten cuidado con otros más chiquitos. They want to play too, but they're not good at being able to move out of the way fast. Ellos también quieren jugar, pero a veces no son rápidos para salirse de tu camino. Like Susan, she's slower than Jalisco because she's younger. Como Susan, que camina y escala más lento que Jalisco porque es más chiquita. You wanna go down the slide? So she's following after them. Por lo que está tratando de seguirlos.